5 minutos más arriba de las minas encontramos este restaurante balneario que se llama Pila de Piedra, en donde hay unas hermosas cascadas, hay pozos, degustamos platos típicos de la región y también encontramos platos oriundos de otros departamentos, de otras regiones del país. Acá en este restaurante balneario encontramos unas cascadas y unos sitios espectaculares. Este pocito está genial. Encontramos un grupo de amigos. Alquever, lo encuentra por la página acá de Valledupar, Cesar, para todo Colombia. Alquever. Para disfrutar en familia todos los lugares, acá en el Cesar, Valledupar.